Díomh is mis sé dhéon agus inniu cruthaigh mé seo. Imríonn amóníochta agus soccer. Seanam an bosca ceoil. Agus orintha déanam mé alíonn ach an caithfeimsear is fearlam nó a bheith ag déanamh rudaí leibhrecíní. Brala a bheith ag déanamh rudaí leibhrecíní Lego mar tá sé spríúil agus tá chead agat do sheolaíocht a úsáid don rudaí a cruthú le do sheolaíocht. Caitheann orga le gach lá leis. Cuireann sé le mo cuid cruthaíocht. Nuair bhí mé óg rinne mé rudaí le mo drathar as bhrecíní. Tá sé costasach ach fuair mé buntanas ó mo clán agus ó dhealaí na nollag. Bhrealam a bheith i mo ailse nuair bheidh mé níos sinne agus an sin bheidh mé ábalta tithe iontacha a dhearra agus cruthú nuair bheidh mé níos sinne. Anois tá sé críochna, ban trí las sa bhaile, tá sé spríúil. Slán!